ndai Adam hte Ewa asak hkrun lam hpe yu shaloi, Karai Kasang gaw, Karai Kasang a nsen hta shi hpe ap nawng daw jau shi hte rau sha hkawm sa na matu, mahkyen masing nga ga ai. Rai timung, anhte yawng chye i, ningpawt ninghpang daw kaba 3 gaw hpa baw byin wa ta nga yang, Karai Kasang a ga hpe n madat ai. Rai gaw, kadai a ga hpe madat ai shaloi hkrat sum wa ta nga yang, Satan a ga hpe madat ai shaloi hkrat sum wa ai. Karai Kasang a ga hpe n madat wa. Dai majaw dai ni, anhte kanu kawa ni, anhte na asak hkrung lam kata hta, anhte ahkyak dik ai gaw, nang na taw ai ga ni, mu taw lam ni, na myit kraw lawang kata hta, myit shoi shap ai lam ni rai nga na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a lam woi lakawn lam gaw anhte na matu, hpa hte galai n lu ai, chyeju kumhpa, shaman chyeju simsa ai lam re ai, ngu hpe i n-gun jaw mayu. Dai rai gaw, ndai gaw, Yawhan laika daw kaba 10 kaji 27 hta, nye a sagu ni gaw da, nye a nsen ga hpe madat nna, nye a hpang hkan na mara ai. Dai shaloi, dai sagu ni hpe kadai chye ing yang, sagu remba gaw chye ai. Dai gaw matut na hti yang, i, dai sagu ni hpe shi a lata hta na kadai mung tu shun la ai hpe mu nu ai. Rai gaw, dai ni tsawra ai kanu kawa ni, anhte yawng a asak hkrung lam kata hta, nambat langai, Karai Kasang a nsen hta kamsham ai lam hta, Karai Kasang hpe sasa lam, Karai Kasang hpe ap nawng ai lam hta, anhte ni grai ahkyak ai ngu shaloi, ndai gaw yawng hkyawm ai lam rai nga, nang Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, Karai Kasang hpe na a asak hkrung lam yawng ap nawng ai, Karai Kasang n lawm yang ngai n mai ai ngu hpe myit hkawn hkrang nna Karai Kasang hpe ap ai lam ni, sagu ngu ai gaw da, shi a hpa baw re i nga yang, gawng kya ai lam ni nga ai. Shi hta e nga ang nga ding ai kaja maga de tsap ai, myit ngu yang, a ta chet lahkawng hpe mu lu ai. Sai, rai gaw, anhte a asak hkrun lam hta, anhte ni myit yu ga, anhte na asak hkrun lam hta ngai nang sagu jet ai nga jang, anhte gaw sagu rem mai wa na ga hpe, hpa baw re i nga yang, madat ra, na lasha ra, dai gaw sagu a hpa baw re i nga yang, a ta chet. Dai majaw, sagu ni hpe rem ai shaloi na, sagu ni gaw shanhte hta hpa baw re ta nga yang, sagu rem mai wa na ga hpe grai lasha ai. Shanhte gaw n-gun atsam n nga lam ni law law mu lu ai. Dai majaw, sagu rem mai wa na ga hpe shanhte gaw madat ai, madat mara. Dai majaw, hpa baw byin ai ta nga yang, shi a hpang hkan ai da. Ndai gaw, sagu ni a a ta chet i. Dai gaw, nambat langai Karai Kasang a ga nsen hpe anhte gaw madat ai ngu shaloi, madat kau ai hku n rai sai i. Ndai wenyi na hta anhte madat na myit masin kraw lawang kata hta, dai hpe anhte bang na, tatut hkan nang hkan sa ra lam law law nga ga. Dai majaw, anhte ngai sagu rai sai, Karai Kasang a kasha rai sai wa, sagu rem ajet rai nga ai Karai Kasang a mungga, dai Madu Yesu myit ra ai kata gaw, anhte ni hkan nang hkan sa, dai ga hpe anhte madat let shaman chyeju byin sai kun? Dai hpe anhte ni atsawm sha sawn yu na lam nga. Dai majaw, anhte yawng a asak hkrun lam kata hta, nawku hpung ngu shaloi madung gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai anhte nawku hpung kata gaw nga taw sai, jet ai Karai Kasang a kasha ni yawng a asak hkrun lam kata hta, hpa baw ahkyak ai ta nga yang, Karai Kasang a ga, sagu rem dai Madu Yesu a ga hpe anhte ni ndai mu lu ai na ngu ai hta, mu lu ai wenyi na, mu lu ai wenyi mi, asak hkrun lam kata gaw anhte gaw na ra, hkrang ra, dai hpe grau na i madung dat shangun mayu. Dai majaw anhte Hkristan hkrun lam kata hta, anhte hpan amyu myu rai nga ai. Karai Kasang a ga hpe anhte madat ai nga zawn, shara jaw ai manu shadan ai nga zawn, manu n shadan ai ni mung law law nga ai. Dai majaw, nang hte ngai, Karai Kasang a nsen hta, Karai Kasang hta kamsham nna, shi hta manoi nna, anhte ni gaw hpa rai ra ta nga yang, shi a ga hpe madat ra, shi a hpang hkan ra. Dai shaloi, anhte a asak hkrung lam hta chyeju byin ai lam ni law law anhte ni hkam la lu na re. Ndai Madu a ga hpe anhte manu shadan ai, lasha let wenyi lam hta madat na hpang hkan ai lam hpe anhte ni shara n jaw wa jang, anhte lata ai lam ni, anhte galaw sa wa lam ni, tsawmra mi shut ai lam ni nga wa, nkau mi nawku n ngut ai wa mat ai zawn re, nkau mi nawku daw jau shinggan gaw i, shaga taw ai zawn re, dai shaga taw ni ma n re i, nawku hpung hta kanu kawa tai taw ni, rai gaw, anhte na asak hkrung lam kata hta wa, Karai Kasang ahkyak ai, Karai Kasang a ga, Karai Kasang a mungga, anhte a asak hkrung lam hta grai manu dan ai, nga na i, anhte na matu grai manu dan ai, anhte chye. Rai timung, ndai hpe anhte shara n jaw ai, Madu a hpang n hkan ai nga jang, anhte a nawku hpung kata, anhte a dinghku, anhte a asak hkrung lam hta, gara hku chyeju byin ai. Chyeju hpe sha ra na, chyeju hpe jaw ai Madu hpe anhte ni n ra ai, shi hpe shara n jaw ai nga jang, myit myit e, atai ata langai sha rai mat. Rai timung, chyeju Madu Karai Kasang kaw hpang gara ai shi nsen hpe anhte manu shadan hkam la nna, asak hkrung lam hta hkawm sa nga jang, nang nga taw ai, du taw ai, gara sha gaw rai timung, chyeju byin let Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan dawng lu na re ai. Dai majaw, anhte Hkristan hkrung lam hta mung, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga gaw, anhte na matu chyeju hpe shabyin ai, simsa ai lam, anhte hta grai hkam la. Dai majaw, nang hte ngai, na asak hkrung lam, na dinghku, Karai Kasang hpe kaja wa manu shadan ai kun, Karai Kasang hpe shara jaw ai kun, Karai Kasang myit ra ai kata hta anhte ni hkawm sa taw kun, dai hpe anhte na asak hkrung lam hta anhte myit yu ga. Rai gaw, lahkawng daw hta, rai gaw, sagu ni a ra rawng ai i, gawng kya lam gaw hpa ta nga yang, tinang tinang hkum hpe n lu makawp maga ai. Dai majaw, sagu rem gaw sagu ni hpe n re ai i, jahkyawn sharaw hkak amyu myu, dingbai dingna jaw chye lam sa wa yang, sagu rem ni gaw dai hpe makawp maga ya ngu hpe mu lu ai. Nambat lahkawng daw hta amying tsawm a i, shanhte gaw grai tsan ai de n mu ai da. Dai majaw, shanhte gaw hpa hpe lasha i nga yang, sagu rem mai wa na ga hpe grai nan lasha madat ai. Dai majaw, hpang hkan ai. Nambat masum hta n-gun kaba shanhte gaw i, n nga, masha ni zawn tsun yu wa, laga du sat zawn rai nna, n-gun n nga sagu ni a lachyum i shanhte hpe yu shaloi, dai majaw, anhte mung, Karai Kasang gaw, Madu Yesu gaw, nanhte gaw sagu ni re nga na ga shadawn jaw da ai. Rai gaw, anhte Hkristan hkrun lam kata hta sa wa shaloi mung, anhte langai, Karai Kasang hpe anhte ni shara jaw ga. Karai Kasang n lawm yang, anu wa ni hpa mung n mai byin taw ai. Hkamja lam n nga i, lu lawm lam n nga, anhte a asak hkrun lam galu kaba lam n nga, hpa mung Karai Kasang hte rau rai yang n mai ngu hpe, myit malai majing hte Karai Kasang hpe anhte ni ap nawng nna, anhte a asak hkrun lam hta hkawm sa na matu, grai ahkyak ai ngu hpe i, ngai hku na i, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw i, dai ni ngai hku na, ndai hpe hpa majaw tsun ai ta nga yang, anhte Karai Kasang a nsen ngu hta, anhte ni mungga madat ai shaloi nang nga na, Chyum laika hti shaloi nang nga na, akyu hpyi ai ten hta mung kalang ra, anhte Karai Kasang a nsen ni hpe na, ngut ai hpang e, anhte rau sha, kanawn mazum Karai Kasang a mai kaja lam hpe tsun shaga ai ten hta mung, i anhte Karai Kasang nsen ni hpe na, kalang ra anhte hkawm sa e, aten hta lama ma marang e, Karai Kasang nsen ni grai nga, anhte n gawn n sawn di ai ten nga e, tatut, anhte manu shadan ai, dai ten hta anhte hta, tatut n galaw wa shaloi, gawng kya ra rawng ai lam ni nga wa ai. Dai majaw nang ngai i, Hkristan jet jang, Karai Kasang a kasha rai jang, anhte na asak hkrung lam kata hta, Karai Kasang a nsen hpe anhte gaw grai manu shadan ai, Karai Kasang a mungga hpe shara chyu ai, Karai Kasang hte rau sha anhte na asak hkrung lam kata hta hkawm sa chye, anhte ni tai na matu, grai ahkyak ai ngu hpe i ngai hku na n-gun jaw mayu ai. 89 ကြိမ်မြောက်သော ဆာလံ 15, 16 re, anhte mung ra jang, rau sha chyawm hti ga. အို ထာဝရဘုရား၊ နှိုးဆော်တော်မူခြင်းအသံကို နားလည်သောလူမျိုးသည် မင်္ဂလာရှိပါ၏။ သူတို့သည် မျက်နှာတော်အလင်း၌ သွားလာရကြပါ၏။ နာမတော်၌ အစဉ်ဝမ်းမြောက်၍၊ ဖြောင့်မတ်တော်မူခြင်းတရားအားဖြင့် ချီးမြှောက်ခြင်းသို့ ရောက်ရကြပါ၏။ Dai gaw anhte kata hta e, kalang marang, Wenyi Karai Kasang gaw, nang hpe ngai hpe e, mungga hta lakap nna shadum wa, myit palawang kata hta anhte hpe kalang marang, Wenyi Karai Kasang gaw shaga ai ten, sara ni a marang e mung, mungga madat hkam la ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe shadum ai aten ni nga. Rai timung, dai shadum ai hpe anhte gaw n gawn n sawn, lachyum n nga i, kam mara tinang myit shadang nna, anhte na asak hkrung lam hta anhte ni hkawm sa na nga jang, anhte hta hkrit ra lam ni i, tsang ra lam ni, anhte hta nga chye ai. Dai majaw dai hpe i, anhte a asak hkrung lam hta anhte dum na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, anhte ni kalang marang, dai hku i Karai Kasang shadum wa shaloi, dum nna i, aten dep kayin wa shaloi, kaja wa, Karai Kasang gaw anhte hpe lam woi madun matsun ai, chyeju de hpring ai asak hkrung lam hta, anhte ni law law hkam la lu ai ngu hpe i, mungga hta mung anhte ni grai nan, anhte hta chye lu ai, hkam la lu ai. Dai majaw, i dai ni ngai hku nna, nang kaw du sa ai, tsawra ai kanu kawa ni i rai nga lu, anhte yawng a asak hkrung lam, Karai Kasang a mungga, i Karai Kasang a nsen gaw, anhte na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, i dai ni ngai hku nna n-gun jaw mayu ai, anhte yawng a asak hkrung lam kata hta, Karai Kasang a nsen hta, Karai Kasang a mungga hta, i, anhte ni tsap sa ga, dai hpe i, hta hta nna ngai n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, anhte na Hkristan hkrun lam hta, shaman chyeju ni gaw anhte law law ra ai, i, grai awng dang mayu ai, hpaji chye mayu ai, sutdu ni anhte tai mayu ai. Rai timung, Karai Kasang a ga, mungga gaw anhte ni hkan nang hkan sa shi hpe manu shadan shara jaw ai lam n nga sha, tinang ra ai hku anhte Hkristan hkrun lam hta lahkam nna tinang ra ai hku sha nga let, asak hkrung na nga jang, Karai Kasang hte matut mahkai lam n nga sha, na a bawnu, nye a bawnu, na a ladat hte anhte ni i galaw hkawm sa ten rai nga wa, dai jang n awng dang wa ai. Dai majaw Karai Kasang hte matut da nna, anhte nawku hpung dinghku hpe galoi mung anhte ni i shakut let, ap hpung let, daw jau sa ga, ngu na n-gun jaw mayu ga ai.